Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebek ve çocuklar için harika bir hırka modeli anlatacağım size. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Pijama desenli olacak. Yani iki renk kullanarak yapacağım. Sırayla 10 sıra beyaz, 10 sıra mavi o şekilde devam edeceğim. Yine istek üzerine yapacağım. Beğenirseniz inşallah benimle birlikte kolaylıkla yapabilirsiniz. İlk defa yapacaksanız bile tereddüt etmeyin. Dediğim gibi kolaylıkla yapabilirsiniz. Ne kadarlık bebek ve çocuklara olur diye sorarsanız 82 ilmek atarak başlayacağız. İp olarak kalın bir ip kullanacağız arkadaşlar. 100 gram 250 metre Kartopu Baby One açık mavi buz mavisi kullanacağım. Bir de Alize Baby Best'in beyaz ipi var elimde. Bu da 100 gram 240-250 metre civar diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bu iplerle öreceğim. İnce ip kullanıyorsanız daha küçük olur. Kalın ip kullanırsanız elinizde normalse benimle aynı şekilde aynı boyutta örebilirsiniz. 3 ay 3 ay ile 1 yaş 1,5 yaşa kadar olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Boyut olarak da zaten videonun sonunda size santim olarak kolun ne kadar, boyutu ne kadar, enine kadar santim olarak vereceğim. Bir de bize 5 tane düğme lazım arkadaşlar. 5 tane düğme iliği açacağız. O şekilde ayarlarsınız. Şiş olarak da misinalı şiş kullanacağım. Şöyle göstereyim. Dilerseniz 2 şiş de kullanabilirsiniz. 2 şişle de örebilirsiniz. 3 numara şişle öreceğim. Eliniz çok sıkıysa 3,5 numara şişle de örebilirsiniz. Hazırsanız şöyle iplerimi kenara alayım. Şişime dediğim gibi 82 ilmek atacağım. Siz daha büyük yapmak isterseniz yorum kısmına yazın. Size yardımcı olurum sayı konusunda. Evet. Şöyle hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Dediğim gibi 82 tek sayı 82 tane ilmeğimizi atalım. Sonrasını göstereceğim. Evet 82 tane ilmeğimi attım. Şöyle çevirdim. Lastik örgü yapacağız. Lastik örgüyü bir düz bir ters şeklinde yapacağız. İlk ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. Evet bu şekilde bir düz, bir ters örerek sıranın sonuna kadar gelelim. Evet sıranın sonuna yaklaştım. En son 2 ilmeğim kaldı. Bir düz. Son kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Sırayı tamamlıyorum. Şöyle çevirdim. Modelimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzünde olduğumuz nasıl anlıyoruz? Hem alt kısmı düzgün duruyor. Hem de başlangıç ipimiz bakın sol tarafta oluyor. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters öreceğim. Şöyle tersi ön telini alarak öreceğim ki düzgün olsun arkadaşlar lastiğim. Bir düz, tersi düz, tersi ters, düzü düz öreceğiz. Bir ters, bir düz, tersi ön tel alarak örüyorum. Bir düz, bir ters. Evet bu şekilde lastik örgü yapıyoruz. Bir düz, bir ters. Dediğim gibi tersleri ters, düzleri düz örerek lastik örgümüzü tamamlayacağız. Ben 9 sıra öreceğim arkadaşlar. Siz de bakarsınız 9 sıra örelim. Sonra 9 sıra ördüğümüzü nasıl anlayacağız onu da göstereceğim. Evet 9 sıra lastik örgümü tamamladım. 9 sıra ördüm. Nasıl anlayacağım? Şöyle örgümü esnetiyorum. Aradaki ters sıraları sayacağız. Şöyle başlangıç sırası burası. Ondan sonraki ters sıralarını sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Anlıyorum ki 9 sıra örmüşüm. Başlangıç ipimiz de burada. Örgünün ön yüzündeyiz. Evet şimdi artırma ilmeklerini ayarlayacağız arkadaşlar. Nerede artıracağız? Onları ayarlayacağız. Önleri, kolları, arkayı ayarlayacağız. Önleri 16 ilmek olarak ayarlıyorum. Şöyle beraber sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 16. Evet ön için 16 ilmek ayarladık. 16 ve 17. ilmeğin arasına
işaretleyici koyuyorum. 2 ilmek artırma ilmeği olarak ayarlıyorum. 2 ilmeği hemen 2 ve 3. ilmek arasına işaretleyici koyuyorum. Bu şekilde. Kolu 9 ilmek olarak ayarlayacağım. 3, 6, 9. 9 ve 10. ilmek arasına işaretleyici koyuyorum. 2 ilmek de artırma ilmeği olacak. 2 ilmeğin öncesinde ve sonrasında artırma yapacağız. Evet. Arkayı 24 ilmek olarak ayarlayacağım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Evet. 24 ve 25. ilmek arasına işaretleyici koydum. 2 ilmek artırma ilmeğim olacak. 2 ilmekten sonra yine işaretleyici koydum. 9 ilmek kol olacak. 3, 6, 9. 9 ve 10. ilmek arasına işaretleyici koyuyorum. 2 ilmek artırma ilmeği, 2 ve 3. ilmek arasına işaretleyici koyuyorum. Şöyle sayıyorum bakın. 3, 6, 9, 12, 15, 16 ilmekte ön oldu. Evet, burada 40 beyaz ipimi alıyorum. Şöyle şurada kalsın. Önce kenar patını öreceğiz. Kenar patını mavi ipimle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ve 2, 3 ilmek ördüm. Burada hemen düğme ilmeğimizi yapalım arkadaşlar. 3 ilmekten sonra bir doladım. Ve sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, ne yaptık? 3 ilmek ördük. Bir doladık. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir ilmek daha ördüm. 3, 6, 7 ilmek olsun patımız. Evet, bu şekilde pat ilmeklerimiz haroşa olacak arkadaşlar. Bundan sonra haroşa olarak devam edeceğiz. Kol ucunu, etek ucunu da yine lastik örgü olarak yapacağız sonrasında. Evet, şimdi dediğim gibi beyaz ipimi aldım. Şöyle bu ilmeği içinden geçirip buraya düğüm atmak istiyorum. Hemen şöyle, sonra kalmasın. Şöyle. Tamamdır. Evet, 7 ilmekten sonra artık düz örerek ilerliyorum. Kenar patını ters örüyorsanız haroşanızı ters örersiniz. Ben düz örüyorum. Ön yüzden de düz, arka yüzden de düz ördüğüm için düz örerek ilerliyorum. Evet, şöyle artırma ilmeğime kadar 3, 4 beyaz ipimle 6, 7, 8, 9, 10 ilmek ördüm. Yine sayayım. 3, 6, 9 ilmek örmüşüm arkadaşlar. Çok özür dilerim. 9 ilmek ördük. İşaretleyicimi gördüm. Bir tane artırma yapıyorum. İşaretleyicimi sağ şişime aldım. Yeni öğrenenler bu şekilde işaretleyici koyabilirler. Ama biraz ustaysanız arkadaşlar işaretleyici koymanıza gerek yok. Sayarak da yapabilirsiniz ya da zaten artırdığınız yerler kendisini belli edecek. Evet, 2 ilmeğimi ördüm. 2 ilmekten sonra işaretleyicimi sağ şişime alıyorum. Burada da şöyle bakın, çapraz şekilde bu şekilde artırma, gizli artırma yapıyorum. Delik oluşmayacak. Sonra kol için 9 ilmek ayırmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ilmekten sonra bir tane artırma yapıyorum. İşaretleyicimi gördüm. Bir artırma yaptım. İşaretleyicimi sağ şişime aldım. 2 ilmeğimi, artırma ilmeklerimi düz örüyorum. Diğer işaretleyicimi sağ şişime aldım. Bir artırma yapıyorum bu şekilde. Arka için 24 ilmek ayarlamıştık. Evet, diğer işaretleyicime kadar öreceğim. Siz sayarak yapıyorsanız 24 ilmek sayın. 24 ilmekten sonra artırma yapacağız.
Evet, 24 ilmeğimi ördüm. İşaretleyicimde gördüğüm bir artırma yapıyorum. İşaretleyicim sağ şişimi aldım. 2 ilmeğimi örüyorum. İşaretleyicim sağ şişimi aldım. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğin hem öncesinde hem sonrasında artırma yapmış oluyoruz. Kol için 9 ilmek örüyoruz. Evet, 9 ilmek ördükten sonra işaretleyicimi gördüm. Bir artırma yapıyorum. İşaretleyicim sağ şişimi aldım. 2 ilmek örüyorum. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. Bir artırma yapıyorum. Evet. 7 ilmek kalana kadar öreceğim. 7 ilmekten sonra mavi rengime geçeceğim. Evet, 3 6 7 ilmeğim kaldı. Şöyle mavi ipimi alıyorum. Evet, mavi ipimden şöyle bu şekilde yumak yaptım arkadaşlar. Kenar patı için, sol taraf için siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen şöyle bakın. 7 ilmek kalana kadar örmüştük. İlk ilmeğimi ördüm ve sırayla diğer ilmeklerimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Burada hemen arkada krem ve kırık beyaz ve mavi ipimi birbirine bağlıyorum. Evet, birinci artırma sıramızı tamamlamış olduk. Çevirdim. Sondan 7 ilmeğimizde renkli ipimizle ördük. Siz hangi renkli yapıyorsanız. Çevirdim, arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi bu şekilde örmeden alıyorum ve haroşa örerek ilerliyorum. 3 oldu. 4 5 6 7. Burada bakın. Kırık beyaz ipime geçeceğim. Mavi ipimi bu şekilde bırakıyorum. Beyaz ipimi böyle alıyorum. Çapraz şekilde yukarı alıyorum ki delik oluşmasın. Ve ters örerek ilerliyorum. Şöyle çektirelim arkadaşlar. Evet, ters örerek ilerliyorum. Artırdığım ilmeklerde ters. İşaretleyicimi görünce sağ şişimi alıyorum. 2 tersimi örüyorum. Karşımda 2 ters ilmeğim var. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. Artırdığım ilmeği örüyorum. Ve ters örerek ilerliyorum. Evet, son 7 ilmek kalana kadar ters örüyoruz. Mavi ipimiz bakın burada benimki. Öbür tarafı da diğer ipimle öreceğim. Evet, son 7 ilmek kalana kadar ters örerek ilerleyelim. Evet, son 7 ilmeğim kalana kadar ördüm. Şöyle beyaz ipimi bakın bu şekilde aldım. Mavi ipimi de şöyle beyazın altından geçiriyorum. Böyle çapraz şekilde bakın. Mutlaka çapraz şekilde olsun ki burada delik oluşmasın. Gelip mavi ipimi arkaya aldım. Ve kalan 7 ilmeğimi haroşa örüp modelimin arka yüzünü tamamlıyorum. Bakın artırdığımız ilmek, yani düğme iliği yaptığımız ilmek. Onu da ördük. Evet, sırayı tamamladım. Çevirdim. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 7 ilmek haroşamı örüyorum. Kenar patı 3 4 5 6 ve 7. Burada mavi ipimi bırakıyorum. Beyaz ipi bakın. Şöyle alıyorum. Böyle çapraz duruyor bakın. Bu şekilde. Çapraz şekilde alıyorum. Ve örgüme devam ediyorum.
Şöyle çektirin arkadaşlar ki sıkılansın. Düz örerek ilerliyorum artırma ilmeğime gelene kadar. Evet, bir alttaki artırdığım ilmeğimi örüyorum. İşaretleyicimi gördüm. Bir tane artırma yapıyorum. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. 2 ilmeğimi ördüm. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. Bir artırma yapıyorum. Dediğim gibi bu 2 ilmeğin hem öncesinde hem sonrasında artırma yapıyoruz. Ve yine düz örerek ilerliyorum. Diğer artırma ilmeğime gelene kadar. Evet, bakın diğer artırma ilmeğime geldim. Bir artırma yapıyorum. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. 2 ilmeğimi ördüm. Bir artırma yapıyorum. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. Ve yine düz örerek ilerliyorum. Evet, diğer artırma ilmeğimize kadar gelelim. Evet, diğer işaretleyicime kadar geldim. Bakın en son artırdığım ilmeği ördüm. Onun öncesinde bir artırma yapıyorum. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. 2 ilmeğimi ördüm. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. Bir artırma yapıyorum. Ve yine düz örerek ilerliyorum. Evet. İşaretleyicimi gördüm. Bir artırma yapıyorum. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. 2 ilmeğimi ördüm. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. Bir artırma yapıyorum. Ve son 7 ilmek kalana kadar örüyorum. Evet, şöyle son 2 beyaz ilmeğim kaldı. Onları da ördüm. Mavi rengime gelince şöyle çapraz şekilde alıyorum, bakın. Bu şekilde alıyorum ki boşluk oluşmasın. Şöyle çektiriyorum. Evet, sırayı tamamladık. Çevirdim. Arka yüzdeyiz. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 7 ilmek karışımı örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle bakın. İpimi bu şekilde bıraktım. Alttan beyaz ipimi aldım. Yine bakın çapraz duruyor. Şöyle tutuyorum. İpimi arkaya aldım. Pardon. Ters öreceğim. Evet, ters örerek ilerliyorum. Sadece ön yüzde artırma yapıyoruz. Arka yüzde örüyoruz arkadaşlar. İşaretleyicilerimizi taktıysak sağ şişimizi alıyoruz. Bu şekilde. Başka hiçbir işlem yok. Ters örerek ilerleyelim. Son 7 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 7 ilmek kalana kadar ördüm. Beyaz ipimi bu şekilde bırakıyorum. Mavi ipimi alttan alıyorum. Bakın yine çapraz şeklinde tutuyorum. İpimi arkaya alıp kalan 7 ilmeğimi de haroşa örerek bakın böyle çektiriyorum beyaz ipimi. Sırayı tamamlıyorum. Evet, beyaz ipimle toplamda 4 sıra ördüm arkadaşlar. 10 sıra
öreceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Artırmalarımızı dediğim gibi her ön yüzde yapacağız. Bu sırayı da göstereyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 7 ilmek haroşamı örüyorum. Evet, beyaz rengime gelince mavi ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimi aldım. Şöyle bakın, çapraz şekilde duruyor. Şöyle çektirelim. Evet, bir alttaki artırdığım ilmeğimi ördüm. Öncesinde işaretleyicinin öncesinde bir artırma yapıyorum. Artık işaretleyicilerimizi çıkartabiliriz arkadaşlar. Bakın, 2 ilmek ortada sabit duruyor. Artırdığımız ilmekler şöyle kanat gibi yana doğru açılıyor. Oradan anlarsınız. Şöyle göstereyim, bakın. Artırdık. 2 düz ilmeğimi ördüm. Artık işaretleyicimi çıkartıyorum. Bir artırma yapıyorum. Bu 2 ilmeğin hem öncesinde hem sonrasında her ön yüzde artırma yapacaksınız. Robot tamamlanana kadar. Ve yine düz örerek ilerliyorum. Dediğim gibi yerler belli artık. Artırma yapacağımız yerler. Evet, bakın, bir alttaki artırdığım ilmeğimi ördüm. İşaretleyicimi çıkartayım. Artırmamı yapıyorum. 2 düz ilmeğimi örüyorum. İşaretleyicimi çıkardım. Bakın, bu şekilde. Artırdığımız ilmekler yana doğru açılıyor. 2 düz ortadaki artırma ilmeklerimiz de düz bir şekilde ilerliyor. Artırmamı yaptım. Ve düz örerek ilerliyorum. Evet, diğer artırma yapacağımız yere kadar gelelim. Evet, diğer artırma ilmeğime geldim. Şöyle işaretleyicimi çıkardım. Bir artırma yapıyorum. 2 düz ilmeğimi örüyorum. İşaretleyicimi çıkardım. Bir artırma yapıyorum. Bu şekilde. Yoluma devam ediyorum. Evet. Diğer artırma ilmeklerime geldim. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Ve son 7 ilmek kalana kadar örüyorum. Evet, son beyaz ilmeğimi ördükten sonra şöyle bakın, beyaz üstte, mavi alttan alıyorum çapraz şekilde, bakın bu şekilde, ve kalan 7 ilmeğimi de örüyorum. Şu beyazı çektiriyorum, sıkılansın. Evet, baştaki 7 ilmeğim mavi, sondaki 7 ilmeğim mavi, ortadaki ilmeklerim beyaz. Bu şekilde ilerliyoruz. Arka yüzde biliyorsunuz artık. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 7 ilmek haroşamı örüyorum. Yine bakın, mavi ipim yukarıda, beyaz ipim altta. Şöyle çapraz şekilde, bakın. Bu şekilde alıyorum. Ve ters örerek ilerliyorum. Sanırım 6. sıradayız. Bu şekilde devam edeceğiz. Toplamda 10 sıra olana kadar öreceğiz arkadaşlar. Beyaz ipimle. Siz hangi renk yapıyorsanız. Şöyle nasıl anlayacağız? Bakın. İlk sıramız bu beyaz sırası. 1. Beyazla mavi. Mavi yukarıda duruyor. Orası 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra. Tersleri sayıyorum. Buradan anlıyorum ki 6 sıra örmüşüm.
Toplamda dediğim gibi 10 sıra örelim. Her ön yüzde artırmalarımızı unutmayalım arkadaşlar. Artırma ilmeklerimiz artık belli, dediğim gibi kanatlar yana doğru açılıyor. Şöyle bakın. Ortada 2 ilmeğimiz var. Hem öncesinde hem sonrasında artırma yapacağız. Böyle 10 sırayı tamamlayalım. Sonra diğer rengimize geçeceğiz. Evet, beyaz ipimle 10 sıra ördüm. 10 sıra ördüğümü nasıl anlayacağım tekrar göstermek istiyorum. Şöyle modelin arkasını çevirelim arkadaşlar. Şöyle bakın. İlk sıra bakın, burada beyaz var. Bununla birlikte sayıyorum. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra görünüyor. Demek ki 10 sıra örmüşüz. Burada dilerseniz hani dolaşma olduysa beyaz ipimizi kesebiliriz arkadaşlar. Çünkü mavi ile devam edeceğiz 10 sırada. Şöyle burada bu şekilde kesiyorum. Bir sonraki beyaz sırasında bağlarız. Evet. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. Evet. Beyaza gelince direkt ilk ilmeğimi ördüm. Burada bağlıyorum ki açılma yapmasın. Şöyle beyaz ve mavi ipimi. Sonra yoluma devam ediyorum. Yine artırmalarımızı yapıyoruz. Evet, sıradaki artırma yerine geldim. Bir artırma yaptım. 2 ilmek ördüm. Bir artırma yapıyorum. Ve yine düz örerek ilerliyorum. Bu şekilde geçiş yapıyoruz. Evet, artırmalarımızı unutmayalım arkadaşlar. Yapalım mutlaka. Son 7 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 7 ilmeğim kaldı. Direkt bu ipimle devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle direkt devam ediyorum. Şunu çektireyim. Direkt bu ipimizle devam edelim. Ki bazen buralarda açılma oluyor, o yüzden. Güzel dursun. Çevirdim. Yedi ilmeğimi haroşa örüyorum. Şöyle buraya gelince arkadaşlar şu ipi şöyle bunun üzerine alabilirsiniz, şöyle şu şekilde. O şekilde örün, yukarıya doğru çıksın. Evet, mavi rengimle de 10 sıra öreceğim arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir sonraki düğme ilini de göstermek istiyorum size. Evet, bu şekilde devam edelim. Ama düğme iline gelmeyecek sanırım daha. Renk geçişi olacak. Evet. Daha düğme iline gelmez o zaman. Evet, 10 sıra örelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, mavi rengimle de toplamda 10 sıra ördüm. Yine beraber sayalım. Şöyle arkasını çeviriyorum. Ters sıralarını sayıyoruz. Bakın, ilk alttaki mavi çizgimizde sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oradan anlıyoruz. Her 10 sırada 5 defa artırma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Hani her ön yüzde artırma yapıyoruz ya, o yüzden 5 defa beyazda artırma yaptık. 5 defa da mavide artırma yaptık. Toplamda 10 defa artırma yapmış olduk. Şimdi artık beyaza geçeceğiz. 10 sıra ördükten sonra şöyle kenar patı 7 ilmeğimi örüyorum. 2, 3,
4, 5, 6, 7. Burada beyaz ipimi alıyorum. Şöyle ilmeğin içinden geçirip burada yine düğüm atmak istiyorum. Bu ilmeğin içine. Şöyle. Evet. Şöyle çevirip öreceğim yine. Delik oluşmasın. Düz örerek ilerliyorum. Evet, artık bilirsiniz, artırmaları biliyorsunuz zaten. Son 7 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 7 ilmek kalana kadar ördüm. Zaten diğer mavi ipim buradaydı. Şöyle bu şekilde çapraz şekilde aldım ve mavi ipimle son 7 ilmeğimi örüyorum. Evet, renk geçişleri de bu şekilde olacak arkadaşlar. Çeviriyorum. Yine göstereyim arkayı. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. 7 ilmeğimi ördükten sonra yine çapraz şekilde bakın. Böyle. Beyaz ipimi aldım ve ters örerek ilerliyorum. Şöyle çektirelim ki burası kapansın. Evet, beyaz ipimle de 10 sıra öreceğim. Sonra şöyle çevireyim. 10 sıra beyaz ipimle 10 sıra mavi ipimle öreceğim ve 20 sıra artırma yapmış olacağım arkadaşlar. Ondan sonra gövde ve kolları ayıracağız. Önce kolları bitireceğiz, sonra gövdeyi öreceğiz. Dediğim gibi düğme iliğini gösterecektim. Onda bakalım ne kadar kalmış. Bakın, düğme iliği açtıktan sonra 3, 6, 9, 10 sıra örmüşüm. 13 sıra olsun. Beraber diğer düğme iliğini de açalım. Evet, ikinci düğme iliği sırasına da geldim. Şöyle beraber sayalım. Bakın, ilk düğme iliğimizden sonra haroşa sıralarını sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 13 sıra örmüşüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek daha örüyorum. 3 ilmekten sonra bir doladım. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, düğme iliğimi açmış oldum. Ve yoluma devam ediyorum. Diğer rengime geçiyorum. Şöyle çapraz şekilde alıyorum. Evet, 13 sırada bir bu şekilde düğme iliği açarsınız arkadaşlar. İpiniz ince ise, ince ip kullanıyorsanız 14 sırada bir açın. Evet, bu ip biraz kalın olduğu için 13 sırada bir açtım. Evet, robo bitiminde buluşacağız arkadaşlar. Dediğim gibi 20 sıra artırma yapacağız. Ondan sonra kol ve gövdeyi ayıracağız. Kolları ayrıyeten öreceğiz. Sonra gövdeyi yapacağız birleştirip. Evet, her desen diyelim arkadaşlar, pijama deseni o 10 sıradan oluşuyor. 5 artırma sırası, diğeri de 5 artırma sırası. Şimdi 5, bunu da bitirsek bir 5 artırma daha yapmış olacağız. Yani toplamda 24 desen olacak. 1 2 3, dördüncü de bitirirsek beraber robayı tamamlamış olacağız. Evet, tamamlayıp döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi robayı tamamladım. Toplamda 20 sıra artırma yapmış oldum. Şişimde de toplamda 242 tane ilmeğim var arkadaşlar. Şimdi önce kollarını, sonra gövdeyi öreceğiz. Evet, şöyle çeviriyorum. Burada en son maviyi 10 sıra ördüm. Beyaz rengimize geçeceğiz. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. 7 ilmek haroşam örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Beyaz rengimi alıyorum. Evet, şöyle beyaz rengimi aldım. Şöyle ilmeğin içinden geçiyorum. Bu ilmeğe ipimi bağladım. Şöyle şu şekilde mavinin altından geçirip örgüme devam ediyorum. Kola kadar örüyoruz. Şöyle artırma ilmeklerimiz vardı. Ortada 2 ilmek. Buradaki ortadaki 2 düz ilmeğe kadar ilerleyelim. Artırma yapmayacağız artık. Evet, şöyle düz örerek ilerliyorum. Evet. Ortada 2 artırma ilmeğim var biliyorsunuz. Şimdi bir tanesini örüyorum. Bakın, 2 düz ilmekten bir tanesini örüyorum. Birini gövdeye aldım, birini de kola almış olacağım. Şöyle bu şişimi bu şekilde bırakacağım arkadaşlar. Başka şiş alacağım. Siz 2 şiş kullanıyorsanız diğer ilmekleri başka ipe aktarabilirsiniz ya da şişe aktarabilirsiniz. Evet, kol için şöyle biz beraber sayalım. Evet, o ilk artırma ilmeği ile birlikte 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48, 51. Evet, 51 tane ilmeği öreceğiz. Beyaz ipimle örüyorum. Bakın, farklı şiş aldım. Benimki misinalı şiş olduğu için çıkarmama gerek yok. Diğer ilmeklerimi evet, şöyle hızlıca öreyim yine. Yine 10 sıra beyaz, 10 sıra mavi. O şekilde ilerleyeceğim. Son beyaz sırasında kol için eksiltme yapacağım. O eksiltmeyi de size göstereceğim. 5 renk geçişi olacak. Bu birinci rengimiz. Kol için. İlk artırma ilmeğine kadar örüyorum. Evet. Artırma ilmeklerimi, 2 düz ilmeğimi gördüm. Sadece bir tanesini örüyorum. Diğerini gövdeye bırakıyorum. Şöyle bu şişimde çektim. Şöyle böyle kalsın. Evet. Çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters örerek ilerliyorum. Sadece bu 51 ilmeğimizi öreceğiz. On sıra öreceğiz. Bakın, ikinci sıradayız. 10 sıra ördükten sonra mavi rengimize geçeceğiz. Tabii siz hangi renk örüyorsanız ben maviye geçeceğim. 10 sıra beyaz, 10 sıra mavi. Bu şekilde devam edeceğim. 4 renk geçişi yaptıktan sonra beyaz sırasında eksiltme yapacağız. Yan kısımlarda. Evet, bu şekilde 4 sıra renk geçişi yapalım.
Sonrasını göstereceğim. Evet, şöyle burayı da bitireyim. Geçişler aynı. Şöyle. Evet, son ilmeğimde ters ördüm. Çevirdim. Ters de örerseniz arkadaşlar son ilmeği ipinizi öne almaya gerek kalmaz. Bakın ipimi arkada örmeden alıyorum. Ve yoluma devam ediyorum. Ön yüzden düz örüyorum. Arka yüzden ters. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi kolu için 4 renk sırası yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4. En son mavi yaptım. Şimdi beyaz sırasındayım. Şöyle beyaz sırasında eksiltmeye başlayacağız. Şöyle beyaz ipimi alıyorum. Burada hemen 2 ilmeğin ikisini bir örerek bir tane eksiltme yaptım. Ve düz örerek ilerliyorum. Evet, 3 defa eksiltme yapacağım. Sıranın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonuna geldim. Çıkışta son 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, bir başta bir sonda eksiltme yapmış oldum. Eksiltmeleri her ön yüzde değil, bir sıra ön yüzde eksiltme yapacağız, bir sıra yapmayacağız, bir sıra yapacağız. O şekilde olacak. Evet, çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters örerek ilerliyorum. Sırayı tamamlayalım. Arka yüzde eksiltme yok. Evet, arka yüz sırasını tamamladım. Şöyle çevirdim. Ön yüzdeyim. Dediğim gibi ön yüzde bir sıra eksiltme yapacağız, bir sıra yapmayacağız. Şimdi ön yüzde bu sırada eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz örerek sırayı tamamlıyorum. Evet, sırayı tamamladım. Şöyle çevirdim. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Şöyle çevirdim. İkinci eksiltme sırasındayım. Burada mavi ipimi şöyle yukarıya almak için arkadaşlar şöyle çevirip öreceğim. Bakın bu şekilde çapraz şekilde çevirdim. Beyaz ipimi aldım. Bu şekilde öreceğim ki mavi ipim biraz yukarıya çıksın. Şöyle hemen ilk 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Ve düz örerek ilerliyorum. Sıranın sonunda da eksiltme yapacağım. Evet, sıranın sonuna geldim. Son 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. İkinci eksiltme sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim arka yüzde. Ters olarak örüyorum. Sırayı tamamlayalım. Sırayı tamamladım. Şöyle çevirdim. Bu sıra eksiltme yapmıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve düz örerek ilerliyorum. Sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzdeyim. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden sağ şişimi aldım ve ters örerek sıramı tamamlıyorum. Şöyle kaçıncı sıradayız beraber bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sıradayız. Evet, sırayı tamamladım. Çevirdim. Üçüncü eksiltme sırasındayız. Hemen ilk 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Ve düz örerek ilerliyorum yine. Son 2 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 2 ilmeğim kaldı. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yaptım. Çevirdim. Arka yüzden ilk ilmeğimi örmeden aldım.
ters örerek sıramızı tamamlayalım. Son sıramız zaten. Evet, beyaz sırasını tamamladım. 3 defa eksiltme yaptık. Şişimizde toplamda benimle aynı sayıda yaptıysanız 45 tane ilmeğim kaldı. Burada mavi ipimi alıyorum. Lastik örgü yapacağız arkadaşlar. Burada bilek kısmı biraz daha daralsın istiyorum. O yüzden lastik örgü yaparken bir tane daha eksiltme yapacağım. İlk 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Son eksiltmemiz. Bu 4. oldu. Ördük. Sıradakini ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Ön telini alarak örüyorum tersleri. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Evet, bir düz, bir ters örerek devam edelim. Son 2 ilmek kalana kadar örelim. Son 2 ilmeğin kaldığı, onların da ikisini bir örüyorum. Evet, 4. eksiltmemizi yaptık. 43 tane ilmeğimiz kaldı. Şöyle çevirdim. Lastik örgüme devam ediyorum. Beyaz ipimi şimdilik bıraktım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Karşında düz ilmeğim var, düz örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Evet, bir düz, bir ters. Evet, böyle lastik örgümüze devam edelim arkadaşlar. 10 sıra öreceğim. Sonra kesim yapacağız. Eksiltmelerimiz bitti. Bu şekilde tersi ters, düzü düz örerek 10 sıra örelim. Evet, gördüğünüz gibi 10 sıra lastik örgümü tamamladım. Şöyle beraber sayalım. Aradaki ters sıraları sayıyorum yine. Bakın 1, şu ilk başladığım sıra, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra örmüş oldum. Şimdi kesim yapacağız. Şöyle. Şöyle ilk ilmeği örmeden aldım. Sıradakini ters örüyorum. Bu şekilde keseceğim arkadaşlar. Arkadaki örmeden aldığım ilmeği genişletip sağ şişimin önüne bırakıyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Arkadaki ilmeği genişletip sağ şişimin önüne bırakıyorum. Sıradaki ilmeği ters örüyorum. Arkadaki ilmeği genişletip sağ şişimin önüne bırakıyorum. Sıradakini düz örüyorum. Düzü düz, tersi ters örüyoruz. Arkadaki ilmeği genişletip sağ şişimizin önüne bırakıyoruz. Sıradakini ters ördüm. Arkadaki ilmeğimi genişletip sağ şişimin önüne bırakıyorum. Kesimi ben bu şekilde yapacağım. Dilerseniz 2 ilmeğin ikisini bir örerek o şekilde de kesebilirsiniz. Sıradakini ters ördüm. Arkadaki ilmeği genişletip sağ şişimin önüne bırakıyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi keselim. Evet, gördüğünüz gibi kesimini tamamladım. Şöyle sadece bu lastik kısmını dikmek için arkadaşlar ipimi birazcık uzun bırakıp kesiyorum. Kolun dikimini sonra yapacağım. Çünkü koltuk altında delik oluşabilir. Onu kapatmak için. Beyaz ipimi kesmemiştim. Onu da uzun bırakıp keseceğim ki beyaz iple dikeceğim arkadaşlar. Şöyle beyaz ipimizi uzun bırakıp keselim. Evet, şimdi diğer kola geçeceğiz. Dediğim gibi bunu dikimini sonra yapacağım. Evet, şimdi yine bakın misinalı şişimi aldım. Beyaz ipimi alıyorum. Evet, beyaz ipimi aldım. Şöyle bakın. Beyaz ipimizle buraya kadar örüp sonra kolu devam ettirmiştik. Sonrasında buraya arka kısma beyaz ipimi sabitliyorum. Şöyle. Evet, ilk ilmeğe
Şöyle ipimi bağladım. Düz örerek ilerliyorum arka beden için. Düz örerek ilerleyelim. Artırma ilmeklerimiz, 2 ilmeğimiz vardı. Oraya kadar öreceğiz. Evet, düz örerek ilerliyorum. Buradaki 2 tane artırma ilmeğimiz var. Gördüğünüz gibi. Onun öncesine kadar gelelim. Evet, 2 artırma ilmeğimi kadar ördüm. Şimdi bir tanesini arkaya alıyorum. Diğerini kola katmış olacağım. Şöyle ben ilmeklerimi sayayım. Arka beden ilmekleri kaç olmuş? Evet, arka beden ilmeklerim 69 tane olmuş arkadaşlar. Şöyle yine şişimi böyle çıkardım. Diğer 3 numara şişimi alıyorum. Kolunu örmek için 51 tane ilmek olacak kolumuz. Benimle aynı sayıda yapıyorsanız. Evet. Yine sıradaki 2 tane artırma ilmeğimize kadar gelelim. Evet, 2 tane olan artırma ilmeğime kadar geldim. Yine bir tanesini kola katıyorum. Diğeri gövdede kalıyor. Evet, diğer mislini alıp şişimin ucunda şöyle çektiriyorum. Bu şekilde bırakacağım. Çevirdim. Evet, 51 tane kol ilmeğimizi yine diğerini ördüğümüz gibi öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters örerek ilerliyorum. 10 sıra beyaz, 10 sıra mavi. O şekilde devam edeceğim. Diğer kolu ördüğümüz gibi bunu da aynı şekilde öreceğiz arkadaşlar. Karıştırırsanız videoyu geriye alın. Diğer kolumuzu yaptığımız gibi onu izleyerek bunu da aynı şekilde örersiniz. Son, özür dilerim, 5. Beyaz sırasında arkadaşlar, o sırada eksiltme yapmayı unutmuyoruz. Bir de lastik başlangıç sırasında eksiltme yapacağız. Evet. Bu kolumuzu da tamamlayalım arkadaşlar. Ben de tamamlayıp döneceğim. Kesimini de yapalım. Dikimi dediğim gibi en sona bırakacağım. Kolların dikimini. Evet, tamamlayıp döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu kolda tamamladım arkadaşlar. Aynı diğerini ördüğüm gibi aynı şekilde ördüm. Beyaz ipimi biraz uzun bırakıp kestim. Mavi ipimi de biraz kısa kestim. Sadece bu bölüm dikmek için. Şimdi ne yapacağız? En son beyaz ipimizle bu kolumuza kadar gelmiştik hatırlarsanız. Şimdi burada şuraya beyaz ipimi sabitleyip devam edeceğim. Evet. Kollar bitti. Gövdeye geçmiş olduk. Şöyle hemen ilk ilmeğimi yine ipimi bağlayıp başlıyorum. Son 7 ilmek kalana kadar örelim. Evet, gördüğünüz gibi son 7 ilmeğim kaldı. Burada şöyle yine çapraz şekilde çevirip beyaz ipimi, pardon, mavi ipimi alıyorum. Ve kalan 7 ilmeğimi de mavi rengimle örüyorum. Çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 7 ilmek haroşam örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mavi ipimi bırakıyorum. Şöyle çapraz şekilde beyaz ipimi alttan alıyorum. Beyaz ipimle ters örerek ilerliyorum. Evet, koltuk altına gelene kadar ters örerek ilerleyelim. Evet, şöyle koltuk altına geldim. Evet,
ön kısım ilmeklerimi ördüm. Şimdi arkaya geçiyorum ve direkt örerek geçiyorum arkadaşlar. Şöyle elimizi sıkı tutalım. Dediğim gibi boşluk oluşursa kolunu dikerken kaybedeceğiz. O yüzden kol dikimini en sona bıraktım. Evet, direkt dediğim gibi örerek geçtik arkadaşlar. Bu koltuk altında aynı şekilde örerek geçersiniz. Son 7 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 7 ilmeğim kaldı. Şöyle mavi rengimi aldım. Burada direkt ters örerek devam edeceğim. Şimdi birazdan bağlayacağım bu iki birbirine. Ters örüyorum diyorum. Direkt haroşa örerek başlıyorum. Evet, haroşa örerek sıramı tamamladım. Şöyle bir de kısa bırakmışım. Evet, ben ipi biraz uzun bırakacağım arkadaşlar, geri söküp ve birbirine bağlayacağım ipi. Evet, burada mavi ve beyaz ipimi şöyle birbirine bağlıyorum arkadaşlar ki orada açıklık oluşmasın. Sonra beraber bu ipleri nasıl saklanır onları göstereceğim arkadaşlar. Hiçbir sorun olmaz. Gayet güzel olacak hırkamız. Evet, şöyle çevirdim. İpi kendime doğru aldım. Şöyle bakın, düğme iliğimiz burada. 13 sırada bir düğme iliğimizi unutmayalım arkadaşlar. Mutlaka düğme iliğimizi açalım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. 7 ilmeğimi. Ördüm. Şimdi burada şöyle yine çapraz şekilde beyaz ipimi aldım. Şurada çirkin bir görüntü oldu arkadaşlar. Onu da arkadaki ipi saklarken kaybederiz. Sorun olmaz yani. Evet. Artık gövdeyi örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 10 sıra beyaz, 10 sıra mavi, o şekilde devam edeceğim. Baştaki 7 ilmek haroşa, sondaki 7 ilmeğimiz haroşa olacak. Kolda 5 renk yapmıştım. 5 renk sırası yapmıştım. Gövdede 7 tane renk sırası olacak arkadaşlar. Eksiltme yok. 7 renk sırası ördükten sonra lastik örgüye geçeceğiz. Böyle düz bir şekilde devam edeceğiz. Evet, sırayı tamamlayalım. Bir göstereceğim arkadaşlar. Sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım arkadaşlar. Dediğim gibi artık beyaz sıramla 10 sıra olacak. 10 sıra olana kadar öreceğim. Sonra maviye geçeceğim. 10 sıra olana kadar öreceğim. Kenarlar yine dediğim gibi 7 ilmek haroşa olacak. Düğme iliklerini dediğim gibi unutmayın arkadaşlar. Her 13 sırada bir açın. 7 renk sırası olana kadar devam edeceğiz. Şişimde de toplamda 140 tane ilmek var arkadaşlar. 140 ilmeğimiz var. Tam yanlış saymadıysam. Bu şekilde devam edelim. Sonra lastik örgüye gelince size göstereceğim. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi gövde kısmını tamamladım. Şimdi lastik örgüye geçeceğiz. Beraber sayalım bakın. Koltuk altından sonra beyazla başlamıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 renk sırası ördüm. 5 tane de düğme iliğim oldu. Şimdi lastik örgüye geçeceğiz beraber. Şöyle mavi rengimle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters, yakada olduğu gibi. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Evet, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde lastik örgü öreceğim. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters.
Bütün ilmeklerimi bu şekilde sırayla bir düz bir ters örüyorum. Evet, beyaz ipimi de biraz uzun bırakıp keseceğim arkadaşlar, saklamak adına. Şöyle makasımı alayım. Şöyle biraz uzun keselim ki saklaması kolay olsun. Evet, diğer rengimi de mavi kenar pat ördüğüm rengimi de dediğim gibi yine onu da biraz uzun keselim. Şöyle. Evet, bir düz bir ters. Kol ucunda ördüğümüz gibi. Ben 10 sıra öreceğim arkadaşlar. Siz daha uzun olsun istiyorsanız 12 sırada örebilirsiniz. Size kalmış. Evet, bir düz bir ters. 10 sıra örüp kenarını, uç kısmını kesme sırasında buluşacağız. Evet, tamamlayıp döneceğim. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi 10 sıra lastik ördüm şöyle. Yine gösteriyorum. Esnetirsiniz, aradaki ters sıraları sayarsınız. Bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi kesim yapacağız. Yine kol ucunu nasıl kestiysek o şekilde keselim arkadaşlar. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım, çıkışta örmüştüm. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Arkadaki ilmeği genişletip sağ şimin önüne bırakıyorum. Sıradaki ilmeği ters örüyorum. Arkadaki ilmeği genişletip sağ şimin önüne bırakıyorum. Sıradakini düz örüyorum. Arkadaki ilmeğimi genişletip sağ şimin önüne bırakıyorum. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Arkadaki ilmeğimizi sol şişimizde genişletip sağ şişimizin önüne bırakıyoruz. Sıradakini düz ördüm. Arkadakini genişletip sağ şişimin önüne bırakıyorum. Evet, bu şekilde bütün ilmeklerimizi keselim. Evet, kesimini tamamladım. Şöyle ipimi de biraz uzun bırakıp kestim ipime. Şöyle tığ yardımıyla saklayacağım arkadaşlar iplerin fazlasını. Şöyle modelin tersini çevirdim. Tığımla şöyle ipimi arkaya alıyorum. Burada böyle bir zincir çekiyorum arkadaşlar ki sonra tekrar yukarıya çıkmasın. Ve yine biraz ilerletiyorum. Ve fazlasını kesiyorum. Evet, iplerinizi bu şekilde saklayabilirsiniz. Bakın burada da mavi ipim var. Şöyle boşluk oluştuysa arkadaşlar, bakın şurada hafif bir boşluk var. Şöyle şuradan şu şekilde girip mavi ipimi oradan aldım. Burada bir zincir çekiyorum. Ve ipimi biraz daha yürütüp fazlasını kesiyorum. Evet, iplerinizi de bu şekilde saklarsınız. Evet, şöyle ben düğmelerini diktim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurayı da beraber saklayalım. Şöyle ipi ilk önce arkaya alıyorum. Burada bir düğüm atacağım, zincir çekeceğim. Şöyle. Sonra biraz yürütüp fazlasını kesiyorum. Evet, dediğim gibi düğmelerimi diktim, gördüğünüz gibi. Hatta kolunun bir tanesini de diktim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın. Bu şekilde. Evet. Şimdi diğer kolunu da beraber dikelim. Düz taraftan dikeceğim arkadaşlar ben. Şöyle kamerayı indireyim biraz. Evet, mavi ipimi biraz
kısa kesmiştim sadece bu bölümü dikmek için. Beyaz ipimde uzun dikmiştim, uzun kesmiştim hatırlarsanız. Şöyle karşıya geçiyorum. Karşı uç kısma geçiyorum. İğnemle. Sonra şöyle tekrar buraya geliyorum. İyice burası sıkılansın. Şu şekilde dikeceğim arkadaşlar, bakın. Şöyle. Karşıdan da şu şekilde. Böyle. Karşılıklı mavi kısım mavi kısma denk gelecek şekilde. Beyaz kısımlarda beyaz kısma denk gelecek şekilde dikeceğiz. Şöyle. Buradan da aynı şekilde gireceğim ve evet, burası tamamdır. Buradan ipimi aşağıya alıyorum. İçeriden şöyle bir düğüm atacağım. Ve biraz iğnemi içeriden yürüttüm. İpin fazlasını kesiyorum. Evet, beyaz ipimi iğneme geçireceğim. Evet, şöyle. Burayı da aynı şekilde arkadaşlar. Aynı mantıkla dikeceğim. Bakın şöyle. Şu şekilde batıyorum. Karşılıklı yapışık gibi dursun istiyorum. O yüzden şöyle. Buradan da yan kısmı şöyle. Şöyle. Buradan da aynı şekilde şöyle. Tabii siz nasıl daha güzel dikiyorsanız o şekilde dikebilirsiniz. Ben böyle dikmeyi tercih ettim. Şöyle bakın. Evet bakın, beyaz kısmı diktik, maviye geldik. Renk değiştirmeye gerek yok. İpimiz zaten çektirince görünmüyor. Şöyle neresi düzgünse oraya batabilirsiniz. Evet bakın, yapışık gibi duruyor çektirince. Böyle dikelim arkadaşlar. Buraya koltuk altında da şöyle burada delik oluşursa orayı saklayacak şekilde dikersiniz. Ben de dikip döneceğim. Evet, dikimini de tamamladım. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel oldu. 3 ay, 1-1,5 yaş arası bebişleri çok hoş, çok güzel olur diye düşünüyorum. Evet, santim olarak da verecektim arkadaşlar. Santim olarak şöyle beden genişliği 25,5 santim. Zaten örgü biliyorsunuz gidikçe esneyecek. Gayet ideal oldu. 25,5 santim eni. Şöyle kolu koltuk altına kadar 17 santim arkadaşlar. 17 santim. Şöyle yakadan itibaren ise
29 santim. Kol genişliği. Evet, şöyle 8,5 santim arkadaşlar. Kol genişliği de gayet ideal. Şöyle roba boyu yakadan itibaren 15 santim. 14,5 da diyebiliriz. Evet, bu şekilde. Şöyle beden uzunluğu. Onu da göstereyim. Şöyle yakadan itibaren aşağıya doğru 31 santim. 31 santim. Arka bedenden sayarsak da 33 olur. Evet. Çok hoş, çok güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle düğme yeri ideal ama siz ilk önce videonun sonunu izliyorsanız buradan bir sıra haroşa örüp ondan sonra düğme iliği açıp da aşağıdan da o şekilde açarsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Sadece bir tane aşağıda olsa daha iyi olurdu. Buradaki düğmemiz yukarıdan bir sıra aşağıdan başlayınca burası da bir sıra aşağıya kayacaktır. O şekilde de yapabilirsiniz. Böyle muhteşem oldu. Kol boyu ve beden boyu da ideal oldu arkadaşlar. Daha büyük yapmak isteyenler yorum kısmına yazsınlar. Yardımcı olurum inşallah. Böyle. İpim de arkadaşlar maviden bu kadar arttı. Beyazdan da şöyle bu kadar kaldı. Yani 2 yumağa yakın gitti ipimiz. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki şimdi değil de ileride örmek istiyorum derseniz kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz arkadaşlar Ören Hanım Emine yazarsanız profil resmim aynı. Oradan da bulabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. İstediğiniz modeller varsa bana mesaj yoluyla yollayabilirsiniz. İnşallah yaparız beraber. Facebook sayfam var Ören Hanım adında. Oradan da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.